Horasma dihita saluhutna. Adorang so ta pehutihu jami taon. Jumulu mahita martangya. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hatani Tuhatta nagabe tupu jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tarsurak do di Hagai 2 ayat 1 sahat tusia. Ujaha majo hatani tupuki di tonga-tongata. Laos ta pewiti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom madidok. Pa 21 ariho di bulan Sipahapitu, Roma hatani Jehovah marhite sian panurirang si Hagai songonon. Uadokma tu si Serubabil, anak ni si Shealtiel, pangarajai si Juda, dohot tu si tuani malim Joshua, anak ni si Josadak, dohot tu pasi-pasi ni bangsui songonon. Isi dope siak kamuna mangulu, akan asanga mernida joroon, di hamulion na perjului. Hape ahadi idahamu di si anggunwaing. Dahira nasuada do dietong rohamu na martibakko perjului. Ope ale Serubabel, pirma toddim ninna Jehovah. Pirma doho toddim ale situa ni malim Joshua, anak ni si Josadak. Pirma doho toddim sadok bangso ni tanoi ninna Jehovah. Jala datihamu mangula, ai ahudo dongamuna ninna Jehovah Zebaot. Imahata nahu padat toni tuhamu di haruruarmu na siya Misir. Naktodiku marsihoho do jongjong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Ay songonod do hatani Jehovah Zebaot. Sauti nari nama ulahakuma makuturi langit. Doho tano, doho laut, rodi darat. Huturokuma doho saluhut akka bangso parbegu. Jadi Roma hasudungan ni roha ni saluhut akka bangso parbegu. Jala gohakuma joroon hamuliaon ninna Jehovah Zebaot. Ahu do napuna perak jala ahu napuna sere ninna Jehovah Zebaot. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudion siap parjului ninna Jehovah Zebaot. Jala di hajongjonganon lehonokku do hadameon ninna Jehovah Zebaot. Ima sahatna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hiado tahe kecewa perasa muna mernida hasil naso sesuai tu harapan muna. Contohna nunga denggad diulah hauma manang kubunna. Pupukna fe nadengganido di bain. Alai ditikki panen, biasa-biasa do hasilna. Malasipata ulu songon nidok ni pepatai, lebih besar pasak daripada tiang. Kecewa ma perasaan, aladak songon harapan nai hasilna. Manang contohna asing, naik padenggatun na sigahiyad dunian, hape hasilna, laos gebetab basigan. Gabi lem tabasiga masih masuk nanti. Itar songon na padenggaton radio na siga na julu. Ala keterbatasan nida na dohok kemampuan, gabi diuji ma padenggato sendiri. Anggo ditiki membuka akka bau nei lancar dobe. Dohok na majamai akka wayar manang kabil-kabil ni radioi. Alai duk sidung dipasang manang di jama. Dites ma panguluhon. Hasilna gabidak kabigib beswarana. Bau na pilubi muse. Artina gabi lemsega do najina manay. Hape sebelumna habigid do pe suara ni radioi. Natape walang suara na berisik. Dung diutak atik laus gabi mitok. Kecewa ma perasaan na.
aladang bui be mulak denggan songon sebelumnya. Donga saha persiaon, gobaran ni perasaan na songoni matong, na nihilalan ni bangso Israelina jolo. Ima di zaman ni panurirang hagai. Alay mulu diturpukon, dak soal hasil panen manang radio nasigate. Alay taringot tuhuta doh bagas joro nauk sanga marokso na di Jerusalemido. Tiki dung mula bangso Israel sian habuangan. Semangat 45 dope nasida na mulaki. Jala yang gede bayangan nasida, denggat dope suasana di huta Jerusalemi, lumobi bagas joroi. Hape kenyataan na nunga hasor. Diuji nasida mapadenggat to bagas joroi. Hape hasilna dang Jepang be songon kemegahan di bagas joro na parjului. Marsak jala kecewa maroha nasida. Tarlumubi diakka nasanga dope marnida manang mardingot kemegahan di bagas joroi adorak so hasur. Ima bagas joro na pinajongjong ni Raja Salomo na julu. Marnida kenyataani moruma nang semangat nasida. Alahira swada du dia tong roha nasida nauk pinaturenai mertibakon haulion di bagas joro na parjului. Alai di tonga-tonga ni perasaan nasongoni disuruh di bata masih hagai memakulingi si Serubabel raja ni Judei doh si Joshua si tuani malim di bangsoi ro di bangso Israel na mulak sian habungani. Artina di boto di bata do songo dia arsak doh kecewa ni rohana sida. Alani ima disuruh di bata si hagai memakulingi bangsoi di papos rohana sida unang gabi madili. Didok diturpukon di ayat 4. Ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehovah. Pirma dohok todim ale situani malim Joshua anak nisi Josadak. Pirma dohok todim sadok bangso ni tanoi ninna Jehovah. Jala datihamu mengula ayahudo dongammu ninna Jehovah Zebaot. Lapatanna suatu pola gabi madili bangsoi molope hasil na pinadinggan nai dak songon sina juluanibe. Aidada di kemegahan ni bangunani ujahan ni lasni roha dohot hagugun ni nasida. Alai di padonganion ni debatado. Asa padonganion ni debataido jaminan ni lasni roha. Semangat hagugun dohot sihirimon nasida. Dada di haulion ni bangunan manang inganani. Alanima didok Jehovah. Datihamu mangula ayahudo dongam. Donga saha porsiaon torop dora halak moloneng mangula ulaon na ikut julu jelas jo hasilna. Mabuat parutungat tu dirina do manangdang. Alai diajari di batado bangsonena julu asa jumolo marroha panguluyo datihamu mangula ayahudo dongammu dinna. Artinya Tuhan mengajar umat agar taat terlebih dahulu, bukan menunggu situasi aman dulu baru dikerjakan. Bukan. Jadi padonganion ni debata dada songon upai dung diulahope baru didongani daun. Alai padonganion naido nagabi hagugun di tonga-tonga niakka prosesi. Ido ubah di papos rohana sida didok diturpukon unak kamu mabiar ninna ima nadia lime. Nabui do bangsoi merasa dang mampu dak songun hebat nina parjuluibe gabi mabiar. Alai nunga marpada debata na totongdo marsihohot todina jongjong di tonga-tonga di bangsonai. Lapatanna radedo debata hadir mardongani jala mengurupi nasida. Ido naik kotakas si haposan di bangsoi. Padonganio ni debata dada bergantung di kemegahan ni bangunan. Ditorok ni ruas manang di kemampuan hita jolma. Alai di hasatiau ni debata di padan neido.
Alani i unak pola gabiadong na merasa berkecil hati, pesimis, manang dang bergairah meddelani nguluon. Mulodang pitor songon na hinirimi hasilna. Alai tatap jalahaposima padonganion ni debata, natuk patupa akan dumengkan dope. Donga saha persyaun na mangihut taida di ayat onom saha tusiyai, ditugihod do perhatian ni bangsoi lahu marnida hataridan ni padonganion ni debata. Artina molu debata na madongani tu do huasona patupahon lobi sian na hinirim ni bangsoi. Didok naking diturpukon. Ulahakku mamakuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat. Huturokku ma dohot saluhut akabang superbegu. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro perpudion sian perjului. Jala di hajong jonganon lehonokku do hadameon ninna Jehovah Zebaot. Labatanna unak pola mabir na sida diakka kenyataani. Alai didak dati mamangulahon persuruon ni debata di bagasan pos niroha di padonganion ni debata. Aitu duh wasona mabain gumodang hamulion ni joro na perpudii sian na perjului. Jala puncak ni hamulion ni joro na perpudi nanaing si patupau ni debata dadaholan sekedar martudu-tudu tu bangunan fisik ni bagas joro na di Jerusalemi nanaing dohonon na disi. Alai puncak ni hamulion ni joro na perpudii martudu-tudu dui tuha papatar ni tuhata Yesus Kristus. Manang Epipanias. Jadi hamuliaon ni joro ni debata dada dia kaperak dohok seri ni bangunani. Alai di kehadiran dohok di padonganion ni debatado. Di baheni dada kemegahan manang kemampuan ni jolmai apala nani igil ni debata. Alai panguluyon do hasatiau tu debatado na totong radi madongani hita. Donga saha persyaon puncak ni padonganion ni debata dingulu ni bangsona. Suang songoni nang dingulutta sinuaeng. Lehoron nama hadameon. Didok naking jala di hajong jonganon lehonok kudo hadameon. Ninna Jehovah Zebaot. Dan di tempat ini aku akan memberi damai sejahtera. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Ima puncak ni padonganion ni debata di bagasan ngulutta. Dada sekedar di kemegahan ni bangunan. Dada sekedar di hasil nabui taida manang nabui tanikmati puncak ni padonganion ni debata di ngulutta. Alai di roha naginohan ni damedo. Ala saimian jala marhaposak kita di debata. Jadi ati adok siak kita na tongon berkecil hati. Adong na kecewa. Adong na marukil dia keulaun na manang ditongani keluarga. Adong na merasa hasil ni naniulanai hira na suadaru dietong martibakon na sebelumna. Isarana ditik disani banda kereju denggado upana. Apedung nuaeng dak songonibe. Manang songo dia pe akarumang ni kekecewani. Didok hata ni debatado. Pirma todim. Dati hamu mangula. Unak kamu mabiar. Ayahudo dongamuna. Unak pola gabe menek rohata manang gabe marungutungut marnida akka hasil naso apala songon na di rohata idope. Ingok ma. Sude akka nadenggan nabi nahemme. Dohot hajugulomo martangiang. Rodi holongi roham maredupon keluargam doho akka dongammu. Dang marisuangi diadupan di debata. Aitu do huaso ni debata paubahon akan natarajumi namek meti manang natarajumi hira nasuadai gabe makorhon hamuliaon di debata. Sahalinai nani igil ni debata siak kita dada apala akka hasil nai alai roha nasatia mangului debatado. Atong margugu maho mangulahon akka tanggung jawab na pinasaha ni Tuhani dingulung. Jala toktong marsigatung tutuhani. Aidada di keberhasilan ninataulai ujahan nilasnya rohata
alai di padonganion ni Tuhan itu. Amin.